Watèe lôn saréng-saréng, watèe lam lakèe nyan lôn setujui. Ma han tueng masa nyan seolah-olah peubrôk awaknyoe, karena kegiatan awaknyoe ikot sebagian keuneuk Bengkulu. Berarti. Beleh, beleh. Beleh, bah, beleh. Ka, ma kadang tu uroe nyan ka lewat jôk ateueh Bengkulu. Ma jinoe lôn rela untuk cok pulang, bèk na masalah, bèk jeuet gampông. Pat teumpat awai ka geupeugah nyoe bunoe, inan nyoe bunoe. Nyoe bak lôn masalah wilayah, nyoe uroe nyan kadang ka lewat jôk Bengkulu, jinoe neucok pulang. Bak lôn hana rugoe, hana laba. Ma pakon jikutung watèe neujôk, karena oh, pikirkan kok, keudroe cit antara Bengkulu lam gampông nyoe droe. Awak nyoe na cara idéh jak keudéh, nyoe na cara idéh Bengkulu jak Bengkulu. Keudroe. Ma kadang jinoe ka lewat jôk, cok pulang silakan nyoe bak lôn, hana masalah. Peue tabahas nyoe lom. Nyoe jeuet bak masyarakat lôn Bengkulu na padum droe, nyoe jeuet peuduek bak dasar, bak dasar hana peue nyan lé nyan. Trép masalah nyan. Tarék lom, lhôk lom keumbali hana masalah lôn. Keumudian, peureulèe lôn peuteupeue bak masyarakat lôn di droe dua nyang na geuduek lam wilayah lam gampông, nyoe peue kiban rela awaknyoe ataupun peue setuju nyoe kiban ngon bak bapak. Ateueh bèk han tapeuduek bak paksa lom, contoh lagèe keuluwarga Pak Meuré dan Bang Pak Seumawan, nyoe dah jeuet bui ikhlas.